Awor aki ainda no. Nos ta den e proseso ku korte pa tur e partidonan ku ta bai ta involukrá den e kort geding pa esei duna nan fechanan ku nan no lo no por presentá. Anto anda han di esei korte lo stipulá un fecha nobo ku e kort geding lo tuma lugá. Awor aki mirando e fechanan ku sobrá partidonan a duna ku ta gobièrnu anto segun mi Sehos òf òf Isona un di nan dos tambe a duna nan fechanan. Probablemente e kort geding aki lo bai tuma lugá ergens den juni di e aña aki. Minister Camelia Römer a duna di konosé ku graag el lo sinta ku boso na mesa banda di e echo ku e seshon di korte tin ku bai tuma lugá. Boso lo ta habrí pa sinta kuné na mesa? Sigur, ke meni semper den kualke situashon kaminda bo ta resultá den korte ta bon pa sinta na mesa i pa wak ki posibilidat tin pa yega na otro konklushonnan. Solamente ya nos a tende e inderdat e kos ei wòrdu bisá vários bia, pero te ku awor ki nos a kasi dos siman mas leu kaba nos no haña niun invitashon ainda. Mi no sa kon serio mi tin ku tuma e parti ei. Durante rueda di prensa tambe minister a indiká ku Den e kaso aki e kort geding ta kontra gobièrnu komo esun prinsipal, pero ku eigenlik e lo no mester asina pasobra ta nan por duna e pèrmit pa destruí e edifisionan sino entre otro por ehèmpel Seos pasobra ta tereno di Seos. Kon bin komo abogado tòg a entamé kontra gobièrnu? Por splika nos? Bon, si no ta gobièrnu ta duna pèrmit awendia, mi tin gana di sa ta ken ta duna pèrmit e ora ei. E kos ta hopi simpel. Akinan nos ta papiando di un konstrukshon di un hospital nobo. E konstrukshon ei ta un riba propiedat di gobièrnu ta tuma lugá. E opdrachtgever den e geval aki tambe ta gobièrnu, ta gobièrnu ta paga pa tur loke ta sosodé einanan. Keme no tin otro hende ku bo por spreek aan ku no ta gobièrnu. Loke ta pasando ta ku gobièrnu a drenta un beheersovereenkomst ku USONA. Kaminda bo bisa Usona a bira un, ya, un sorto di uitvoerder pa gobièrnu. E ta zòrg pa tur hende wòrdu pagá, zòrg pa tur kos kana nèchi, pa e, ya, aannemernan su eerste aanspreekpunt e ora ta Usona, pa e no bai molestiá e aparato gubernamental. Esei no nifiká, sí, esei no nifiká ku derepente Usona a bira e partido ku nos tin ku atendé kuné, pasobra nan ta, nan trabou nan ta hasi den nòmber di gobièrnu. Awor loke e ora a bin afó ta ku e idea a kambia no, a bisa no, e ora e gebouwnan ta riba tereno di hospital, ke men di eigenlijk ta ku hospital nos lo tin ku atendé ku Zeehos, tampoko no ta korekto pasobra esun ku ta duna e opdracht pa sloop no ta Zeehos, so Zeehos no tin ningun belang pa bai sloop nada, es mas mi no sa si bo san ta kòrda pero par di siman pasá ta tin bastante bululú over di e sloopmentu di e mesun gebouwnan aki pasobra un di e hypotheekhoudernan di Zeehos no ta kier a duna toestemming pa sloop e gebouwnan netamente pasobra Zeehos tin debe ku tin ku wòrdu pagá basá riba benta di e gebouwnan aki. Ke men di ya, mi no sa ta ki wega ta wòrdu hungá pero en ieder geval ta gobièrnu mes si ta esun ku tin ku atendé ku e asuntu.